O samo rumi songwi rwlai ma da. Abo khai sasuk maya ja. Doma ko. Amo hwnkhe jetheni thangbo ano rwchapdi hima ba, abo ani subject. Ang belai hamjago. Bobo sing khama bo. Ma kaisa khe ma da. Namo khang phura khamani. Abono, abono. Hingke obono tangsa rwchap sino. Hukumu mukumu chini logi tongo. Chwng bono kwthang khaima naikolo. Aboni bagwi tini chini norok oro mangpili nukha na chini hani bubagra. Tei chini oro je sponsor khlainai chini khachuksa chini Sir Suhel, EM of TTADC. Bono chuchu wamani dingra chempai bari kaimani kumari sobai borokno kwthang tongsak yapharo hambai. Amo hai siklarokni bagwi kaham samung khlaima bagwi abono chini nango. Naisaka nokha, birlangkha tokha, maya khuluma udila chokha. Norokno tamo kokthai se sasinai kha. Phiyaba sanani kokthai tongo. Ang rwchapnai Jadu Kolija, jotono yama khorokdi. Waisa, mokai sikla bura khaima kaisa yang maphu. Bo sama risino. Abo jetheni mantheni mobile bo pungsokha. Bago tale sidi. Track suru khaidi. Abo track kwrwi Jadu Kolija. Adi ja. Ek phano ang logi ek huma nai dia. Do jing logi rinai. Muyane bangdorong bisa thang bai khe. Toksa tamono sano. O kamini sakalai kaijak thang bai khe ang le sabo bai tongno. O bisi bo thangrwk thangrwk mwkhang se hoirwk hoirwk. Buini le khwna twi wrong number bai bo wngya. Buini le khwna twi miss call bai bo wngya, tamo khwlaina wngkhu. Buini chumtwino ang chumui naikha, buini le chatwino ang chaui naikha, tobo se hamjaknai kwrwi ano. O nangmani? Dungur bocholong sising changma bo, abar masa bo nangyo, arang masa bo nangyo. Nogo le tongkhai bo, nogo buwaijwk, uro thangkhai bo, uro buyungjwk, tongna se hakoso ani bo. Muyani, muyani bangdorong bisai thang bai khe, toksa ba tamono sano. Kami sakalai kaijak thang bai khe, ang khai sabo bai tongo. O tongnani lasimani, bahai khe tongsinani. Mwtai le khasiya ano ta khwna. Mwtai khasiya ano tangnai bo, mwtai ta hwnjak lang thu. O tongnani lasimani. Kuchuk twi binai toling bai tokha ani rwchapmung orono paikhe. Jotono khulumbai kha, paikhe. Ani kaisa koimung, chini takhuk.